Petryolka. Autor Ewelina Szuścik. Siedzi starka w starej chałupie, w małym łokieneczku. Petryolka jasno świeci, kocur śpi w zapiecku. Za łokienkiem idzie jesień, posępno i szaro. Liściem ścieli wiatr ceste, staryczka się staro. Czy pumbuczek do mi przeżyć zimę jedną jeszcze? Czy kie zemrem, gdo kocura mi schowie przed deszczem? Gdo przyjdzie na pogrzeb? Isto ci, co znają. Możne dziecka albo wnuki? Ni, czasu nie mają. Siedzi starka w starej chałupie, na stołku bujanym, cichorzyko, w imię Ojca, Syna, Ducha. Amen. Dziękuję Ci, Boże, za to, coch przeżyła, żech w życiu żadnemu krzywdy nie zrobiła. Za chłopa mojego, choć już je u Ciebie, niech miejsce mi zrobi przy łokienku w niebie. Dziękuję za dziecka i wnuki kochane, miej ich w opiece, Przenajświętszy. Amen. Śnieg zafujął starą chałupę, małe łokieneczka. Zgasła Petryolka, razem z nią stareczka. I już się nie staro, czy przeżyje zimę, kaj kocur się schowie w jesienną zadymę, gdo przyjdzie na pogrzeb. Były dziecka, wnuki, zaskoczone przepieruńsko, że czasu nie kupi.